Amabhele ngolanga ngozondi ngokubona ngoqunda ngomafu ngondaba ezitha ngalo lusuku lwanamhlanje. Namhlanje i30th ke bantu abahle iTuesday kusebusuku nje basiqhubha nje lento siphinda indlela siphethe lamba utyiwe zezi zinto zityayo ngoku sasincokola ngokuthakathelwa umntwana. Siphethe lonto ke namhlanje sithi wena mntu wawuyibukele igcwele lena ayiseyiyo leya wena ofikayo ke do not forget to subscribe ube ngomnye wethu kweli khaya. Eyona video elizawulandela ngomsongo losithathu asina video ngeTuesdays sithi mhlawumbi masingayitsali lento sibe sichaza uchuku singene kuyo lento kuse elikunje sithethe ngako ukuthakathelwa umntwana. Kuxa kutheni ke xa uthakathelwa umntwana? Zininzi izizathu zobuthakathelwa umntwana. 1, uyakwazi uthakathelwa umntwana ngabantu abalwa wena kuba bengakwazi ugqobhozela kuwe bakuthakathela umntwana. Uyakwazi bakuthakathwe umntwana ngumntu othandana, come on, uthandana nomuntu othile lo ungomnye ukule triangle akuthakathela umntwana so that akufrustrate omnye ade afuna ubona lo mntwana ubhubha. Ngelinye ixesha abantu bathi xa bekubona lapha phakathi kwekhaya kuthiwa ingathi noko uzawuya somewhere, ingathi uzawusucceeda, masimdephe intlantsi ngokubana simthathele lento ayithandayo ngokuba siyenze ibe ngumntana ozawuba yingxaki kuye mzali wakhe. Zininzi ke indlela obethwa ngazo. Eyokuqala sithi uzawukwenzelwa umntwana abe sisithunzela. Lena ke yenzeka kwaba bantwana basebancinci phaa kweza ages zo 4, 5, 6, 7, 8 apho uzawuba nomntana osithunzela. Lo mntwana xa uye kosiyazi bazawuthe lo mntwana wakho uyasetyenziswa ebusuku, so lo mntwana usisithunzela, ungumntu othunywayo, uyasebenza kwezi ndawo asebenza kuzo. Uzawutsho ngalo mntana udinwayo xa kuvukwa owakho umntana udiniwe, kuhleli nje umntana udiniwe, akana energy lo mntana, ihambe lento lo mntwana ibe nazo neempawu zoba ingathi uhanjiswa nento. Sawubuyela kuyo leyo esunumber 2, kodwa ufumanise uba lo mntwana wakho akathandeki ebantwini kuba kaloku usisithunzela, une-energy yomntu ohamba ebusuku. Unumber 2 yiyo leyo kubana umntwana wakho ahanjiswe nento. Apha lo mntana akenzwanga sithunzela kodwa kukho lento imakileyo, lento ihambe ecala kwakhe, lento imbi mdaka, inganguthikoloshe lento, ngayi loo nto ingasisithunzela. So umntwana wakho naye akacaceleki njengalo kuqala. Iimpawu zihambe ziyelelane because naye lo uyadinwa kuba kaloku xa kuvukwayo unento engathi bimsebenzisa. Ihambe ibembi ke lento xa kucaba lo mntana lento hanjiswa nayo yinto elala naye at that age. Iyenzeka abantwana abahle particularly xa kuthwelwe ekhapha lo mntwana uzawuba yinto elalwa yilento kuthwelwe ngayo. Ngelinye ixesha into ekuthakathwayo ekhaya. Lena into iba zingxaki ezenziwa phakathi kwekhaya ube nalo mntana uhanjiswa nento, kodwa kuyakwazi bahanjiswe nento ngomnye umntu ebumelwaneni. Unumber 3, uyakwazi ukuba umntana lo ahleli nje ubona izinto, umntana ubona izithunzi ziyajika, umntana ubona into ezihambayo, umntana lento eyona nto iphakuzelisa umntwana. Lento uba unomntana ohleli nje uyaphakuzela, nawe ungumzali awusekho free man, awusonwabanga because unalo mntwana unovalo, lo mntwana wothukayo, lo mntwana unamanwele, lo mntana akasakwazi uyodlalela yedwa nabanye abantwana, ufuna ulala nomama. Ude na uqonda kodwa lento nam ndinako ukuyiva. Xa ungumzali okwazi ukonektha kule mimoya uzawuva ukuthi ngeli xesha lo mntwana abone ezi zinto nami ikhona into endiyivayo. Umntwana kubona izinto ke izawuthi uba umsemntwini ngelinye ixesha kuthi hayi lo mntwana funeka ethwasile, kanti umntwana akho kwakuthwasa bekutheni apha, ubona izinto ezimdaka. Unumber 4, ibe buhlungu ke lena yokubana ubethe lo mntwana ngoba agule ngengqondo okanye umntwana axhuzule. Nalena yakwazi uqala kweza ages sephaya ezantsi ube nomntana oxhuzulayo. As a parent xa umjonga lo mntwana umcompare nabangangaye unalento kuthiwa yi-stunted growth, akakhuli lona wakho umntwana mentally.
uhleli nje lo mntana ngoku ena 7 uhamba nabantwana abana 5 6 because ingqondo yakhe ayindawo. Ukubana you are like as a parent and umkhuthalela umntwana, uzawufunda mntana omhlade yompasa u10, meaning uzawufunda angade aye nase tertiary if umkhuthalele exhuzule njalo. Kanti baba yamphazamisa ngokwengqondo umntana kuzawungena iphume kwinto zamageza, atyipilisi undatya ipilisi until esumzali uyimele ngenyawo ingxaki yomntwana. Unumber 5, akohluki ncam kule ingasentla, lona wakumntana ufakwe amafufunyana. Ngenye ixesha umntana afakwa amakhosi. Lento ke yamakhosi singayibhidanisi nabantu okuthiwa bahlola ngamakhosi. Abanye abantu bahlola ngamakhosi abantu basemakwabo ababezinkosi ezithile kuthiwe ngamakhosi, loo nto kuthiwa camagu makhosi. Kanti lena yimigubo ethile emdaka efana nezizwe abantwana bayifakwayo. Le nto ibe ngamafufunyana, umntana uneproblem yentloko, ufumanisa uba lo mntana xa sevukwe ngala makhosi okanye lo mafufunyana uba nayo into elapha entloko, abe namazwi azawukhupha uba hayi lilizwi lomntu omdala ke eli, abe namandla omnye ukuba nizama umbamba, unamandla kakhulu. Ngamakhosi ke lawo. Nalapha kwabanye abantwana abethe into estrongo. That is into ingxaki zamakhosi namafufunyana. Unumber 6, uzawuba nengxaki yomntana ozawubethwa ngoba angasifuni isikolo. Imagine as a parent, ukuba wena uzigqibele umntana engena isikolo, namhlanje ubuza ireport, iphi ireport? Xa uyoyisabela kutishari kuthi hayi samgqibela thina ngoMarch, akangeni isikolo. Wena uvuka uhlamba umntana, umkama umntana, umthumele esikolweni, uthenga incwadi, wenza yonke laa nto eyenziwayo ngomnye umzali. Lona wakho umntwana akasifuni isikolo. Depending kwiindawo esihlala kuzo, omnye uzawuva ukuthi uhlala ezindongeni, omnye uhambe encathama, omnye libali nje lide, but umntwana akasifuni isikolo. Ihambe le nto yofika nakwilevel ke ngoku ebeyond high school, unomntana ongasifuniyo wena isikolo, akubalisela amabali uba kutheni engasifuni isikolo. Unumber 7, leyo kuba umntwana akho enziwe utywaleni at that early age. Ubona umntwanam yeyi ungutywaleni, akafuni nova. And ukuba akafumenanga tywala ude kwa wena mzali ube nosizi, umntwana akho unguziyobisini, akakumosheli into ibilapha endlini, uthatha ivazi ubidecoder lo mntana, uba kwanto nje akwazi ukuyiba ukwenzela ukubana asatisfaye le craving yezi ziyobisi okanye obutywala. Unalo mntwana ke nobuphangele awusalala ungumzali uyakhala uthandaze, Thixo mna ndingotheni le nba ndibe nomntana onje. Uthakathiwe ke umntwana, uthakathwe ngabantu abafuna ukubetha ngayo le nto ezi ziyobisi okanye utywala. Ziyanyangeka ke ezi zinto. Sidlule siye kunumber 8 sithi uvele ube nomntana ongumanyaleni. Umanze lo mntana uyacofa kwabanye abantwana, kuhleli nje kuyaxoxwa ngalo mntwana, kuthi uyasifeja batsho abanye abantwana, uyasicofa, uyasikroba. Yayibona ke ngoku le nto, uba ngumntana oyinkwenkwe uzawuba nazo into ezikrobayo, ezifejayo, eziyenza izinto ezimbi. Uba ngumntana oyintombazana unezinto ezikrobisa abanye. Uyinto nje lo mntwana, nawe uvele ubone ukuba imbi le nto. Xa usaka umuntu ohlolayo athi hayi ungenwe lidlozi elalisitoti, idlozi elalinamanyala, yimimoya emdaka lena, kubethwa wena because uhleli nje uzawuphendula. Ubuye emsebenzini uyazi uba ithini kanene ezawuba heya namhlanje, kodwa hayi esikolweni wenze into ethile, ucofile. That was number 8. Unumber 9, ebuhlungu ke leyo kuba nomntwana omnyanga undanyanga. Oko wena wahamba obhele, namhlanje lo mntana umsile phayana wayohlanjwa emlanjeni, wahamba lo mntana wayokwenza into, uyanyanga wena, unyanga uthi uphelelwe yimali, uphelelwe lithemba, uthi ungayikholwa kwale nto yamayeza uyasebenza. Eyona nto ndiyi-emphasizayo kumntu othi andiyikholelwa le nto yamayeza, let me tell you, le ikutyayo liyeza nayo, whether uyayikholelwa okanye uyikholelwa iyakutya, and iyeza lizawusonjululwa ngeyeza. Asi-undermine mthandazo ke. Ukuba wena uthi udinwe liyeza, mhlawumbi khawukuhlala uthandaze mani, uthandaze kukhutuka
amadonga, amadolo udinwa kwakho phinda ubuyele mntana omhle eyezeni, because kaloku lento ezi zilwane ubethwe ngazo zawukhutshwa liyeza. Unumber 10, umntwana wakho uzawubethwa ngokuba enziswe izinto ezinkulu ezoyikekayo. Ngenye ixesha lo mntwana ngaphandle kube zaba nalamazwi makhulu abe namandla angazwayo, uzawuva ukuthi umntwana kubhedulula amehlo, umntwana wakho is contorting. Yabona umntwana wenza izinto. I've learned sometimes ukuthi abanye abantwana kokuthiwa banyuka namadonga, into nje ubona ba ale is supernatural. Umntana kuzakwenza ezo zinto zi-supernatural. Nothing is more supernatural than ba umntana ona 10 athe banjwa ngabantu abangotata abathathu, ufumana uba ubaphosa ngapha nangapha. Zizinto ezoyikekayo, zizinto ezinkulu. Umntana kuthiwa kwa ibhedi uyayitsala le bhedi ayoyibethekisa le, anizungamoyiki lo mntwana. Indlela obethwa ngayo ke mntana omhle, zonke ezi zinto xa siyivala lento sithi iyanyangeka le ngxaki ukuyo mzali. Kubethwa wena apha ngalo mntwana, phuma uyokhangela abantu abahlolayo. Ukuba abantu abahlolayo bakuhlolile, mhlawumbi abathathu, usujikeleza abantu abahlolayo ungade ufumane into enyangayo. Ukuba awunyangwanga ngubhele, yiya komnye umzi uzawude unyangeke. I know part of indlela esibethwa ngayo kukuba uqotywe amandla, ungabi namandla, udinwe, unikezele. Don't you ever give up. Take a break xa uqomba udinwe kuphela imali. Thatha ibreak man, ukhe uphume. And singamesmerizwa ngabantu bako YouTube obhele, simesmerizwe ngabantu basesTVini. Khawukukhangele nomama bakudala benyanga. Lamaxhekwazi kudala anyanga, lamaxhego kudala anyanga, are not on YouTube, are not on Facebook. Ngabantu nje aba-ordinary, bayazazi ezi zinto kuba kaloku ayongxaki entsha kuye, intsha kuwe. Into endiyitshoyo nje bandivala, don't you ever give up ngomntwana wakho. Keep fighting until uwine, Camagu.